Wo tuma, moo kana a soto duniyaa baluwo kono, i ye kuwo kanu ɲaa wo ɲaa, tooɲaa foloo tambindi. I ye kuwo fanaŋ ko ɲaa wo ɲaa, tooɲaa foloo tambindi. I ye a faamu le? Ntelu, ntelu te Ousainou Darboe niŋ moo faliŋ na n na baluwo kono. Niŋ Pa Jagne moolu, n si wo fo a ye. Ousainou ye meŋ kata ntolu ye saame, mansa nene moo kata n ye. Ousainou ye loo meŋ ke ntolu saamenkoolu ye, mansa nene moo ke ntolu ye. Pa Jagne bota APRC kununkoo le, wolu ko le Adama te ke la feŋ ti. Niŋ i ye a je bii wolu be bula la Adama nooma, i be bori la a nooma. I la interest, wolu te banku kuu to. Ali a fo a ye taa dookuwo ke, ɲiŋ te labaŋ na. A meeta ɲaa wo ɲaa Adama la mansayaa be daŋ ne la. Niŋ Adama la mansayaa danta, ite be baluu la ɲaadii? Taa i ye taa dookuwo ke, i ye baluu, wo le kummaayaata. I ye feŋ create i faŋ ye duniyaa baluwo kono, saama, i si i faŋ balundi noo meŋ na. Bari kuma sotobali foo, ka tara i la duniyaa kono, ka tara kuma sotobali foo la, a maŋ interest soto, nafaa te a la. Ka taa saame, it's not a big thing. M bee le kaaɲanta bankoo to. Moo wo moo i la right le mu daameŋ, i lafita daameŋ na i ye taa jee, bari niŋ i taata tooɲaa fo. Niŋ i ye moolu soto saame, i be mennu kacaandi noo la, wo tuta i bulu, niŋ i ye i soto, wo mu i la miiroo le ti. Bari kuma sotobaloo, ali kakari wo fo, a maŋ beteyaa. Wo maŋ beteyaa. Kuma sotobali fo maŋ beteyaa. I ye taa jiibee. Meŋ ŋa saame loŋ, m be saame lonnaalu le ma, m maŋ a fo meŋ ka saame too le moyi, i maŋ a loŋ. Santula saatewo meŋ boko saame, alifaa konkondiŋolu be jee, paa be looriŋ daameŋ, alifaa jumaa le be siiriŋ looriŋ paa bala, i be a fo la meŋ na ɲiŋ kaŋo le be a la saame saatewo kono. Ɲiŋ ɲanta diyaamu noo la le saamenkoolu ye i lamoyi a la. Wo ɲiŋ ɲanta kuu taamandi noo la saamenkoolu ye i lamoyi a la. Joŋ. Mennu ye video ɲiŋ je. Moolu mennu ye a loŋ ko i ɲanta ntolu silandi la ka a je ko ŋa wolu le niŋ paa je. Niŋ ŋa wolu je m be a loŋ na le ko saamenkoolu yelemata le. Bari a maŋ ke paa niŋ mennu be looriŋ. Hani kaabiila beŋo ntolu buka wolu bisimila n na kaabiila beŋolu to. A maŋ ke m be i dooyaa kaŋ ne de. Bari daa wo daa ye principle le soto, koridaa wo koridaa taamandiɲaa le be a la, kaabiila wo kaabiila taamandiɲaa le be a la, saatee wo saatee taamandiɲaa le be a la. Wo saatewo taamandilaalu kono, wo kaabiiloo taamandilaalu kono, wo koridaalu taamandilaalu kono, i ka wo le jiibee, jumaa le be wo koridaa taamandi kaŋ saama, niŋ a diyaamuta majority ka i lamoyi a la ko ɲiŋ mu alifaa le ti jaŋ. Wo kummaayaata baake. Bari m be meŋ fo la a ye, si m be duuma, saa be duuma, Ala kana n doodoo faa. M bee be n niyo jii la, m be a sele la. Fo janniŋ karte fayoo 2026. Ŋa futa karte fayoo ma. A la semboo mu meŋ ti a si wo loŋ jee, a la temboo mu meŋ ti a si a loŋ. Bari niŋ a ye mennu kumandi, ministasoolu ye kuu fanaŋ ke saame, hani i ye wo koloŋo muta, i ye a yelemandi, i ye a ke ɲe fonkoolu ti, saame buŋ wo buŋ ye robine kuŋo le dundi jee. Wo mu ntolu la hakkoo le ti, wo maŋ ke paa taa ti, a maŋ ke Adama taa ti. Naamoo le meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ mamaɲolu niŋ mumuɲolu niŋ faaɲolu mennu be baluu la, niŋ ntolu bii m be a joo kaŋ, n ka a samba a ye taa local government, local government ye a sika a samba central government, central government ɲanta a sika la a murundi local government kaŋ, local government ye a murundi n ma. I ye i baŋ i maŋ a dii n na, i be a tiɲaa la. Wo tuma niŋ i ye koloŋ dadaa ntolu ye saame fanaŋ, i ye n na naafuloo le sayi n ma, i maŋ so a la. Fo i maŋ wo loŋ, ka a je ko n na naafuloo i be wo le murundi kaŋ kaŋ. Ali be kuu le create la n na fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i si baluu noo jee. Baluuɲaa ye sooneyaa banku diŋolu ye. A kana ke ɲiŋ ti ko, ite be ntolu waafi la le ka moolu business, i ye taa loo koloŋ daalu niŋ daalu ka moolu video, i ye taa wo ite Adama la, i ye million wuli 20 dii i la, i ye naa wuli 3 dii n na, i ye too ke i kuŋ, ite be ŋaaɲaa la a la. Maŋ ke banku dookuwo ti de. Niŋ a ye boholoo naati, komi mansa ye boholoo naati ntolu ye. Mansa maŋ ntelu so wo la, niŋ a tara a be n so kaŋ la a fili jee. I ko saamala loo niŋ saayiŋ teema, sanji keme kemoolu le mu wolu ti. Mansa nene maŋ koloŋ suŋ ntolu ye. Aduŋ m be miŋ kaŋ ne. Niŋ m be a daani kaŋ ne, a fili jee, a kana a ke. I ko paa wuluuta Tabanaŋ ne. Tabanaŋ niŋ ntelu teema, a maŋ tambi 10 kilomètres la. Fo a nene naata Saame saatewo kono le. Wo local pompoo a faa le ka a dedaa, Jarka Jaaɲi, wo le ka a dedaa. A be wo koloŋo meŋ daa la. Kabiriŋ i ye a loo, niŋ a tiɲaata, Jarka Jaaɲi le n ka wo le kili a ye naa a ye a dedaa, a faa le ka a dedaa n ɲe. Bari muŋ na wo tuma a faa maŋ koloŋ doo create n ɲe pour ka a sii n ɲe jee? Anduŋ a be APRC le, a ye semboo soto APRC. Ite maŋ jari buuɲaa la. Ite hani i la député buŋo to, moo le faŋo maŋ jari ka ite lamoyi. Ite la diyaamoo nte buka lafi ka a lamoyi le faŋ fereŋ. Parce que i nafaa te, i maŋ wo kummaayaa. I maŋ wo ɲantoo soto ite diyaamu moo ye i lamoyi. Kuwo be ite niŋ Ala teema, Ala bi naa miŋ ke la ite la, Adama, ŋa wo je le ko ite ma fere, i labaŋo te ɲiiɲaa la. Billaahi wallaahi, ite niŋ i la dimbaalu. Ate ma ka salla jibe. Senegal jibe ye a cemu lakati ɲaameŋ. Diomaye Faye nene bii, duniyaa kono a futata France jibe ka a ye ɲaameŋ. Fo ka lafi le kunuma le kumbaluŋo ye bankoo to. Macky Sall le. Saayiŋ kana ma fo France, i daa soroŋ, i daa bo Gambia politikoo kono, i daa butoo soroŋ. I ye i la haajoo tomboŋ, i saafuta, i daata Senegal politikoo kono, Senegal i boyita, niŋ i la moolu le ali daa soroŋ ali bo jee. Haa? Bari niŋ i ye a je, i ka Yaya Jammeh le ka wele, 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 fo ka fita taa interview le. He, ite le, i maŋ ke feŋ ma pour ɲiŋ kamma la ko, ite ko Fooɲinkoolu le interest. Moo maŋ Fooɲi toora meŋ ye ite sii. Ite, moo maŋ Fooɲi halaki meŋ ye ite Adama Barrow sii. Fooɲinkoolu jawu te ali la duniyaa kono meŋ ye Adama Barrow sii. Ɲiŋ ne ali ye a halaki, ɲiŋ ne ali ye a tenkereŋ. Ali niŋ moolu teema, kanda waali niŋ baadiyaa tiɲaa be ali niŋ moolu teema, ɲiŋ Adama Barrow le mu. Nduŋ ɲiŋ Yaya Jammeh niŋ ali maŋ ɲiŋ na kuwo tenkundi, ŋa ɲiŋ fo ali ye ne, ali niŋ problème doroŋ ne mu. Ɲiŋ Adama bi naa ali tuloo tooroo kono le. Ate niŋ a, i bee be, ate niŋ ate taa, Yaya taata ɲaameŋ same thing. Ate duŋ, niŋ Ala maŋ meŋ taa bee, ate ti taa wo ɲaama. A si naa ke same thing, Ala ye naa joo fo, ate fanaŋ ye a ke tumarankewo ti. Because ɲiŋ te sii noo la Gambia. Ɲiŋ be sii noo la Gambia ɲaadii le? Kaati ka miŋ fo te soto la Gambia. Nte be sii la jee le, niŋ n na security le, niŋ n na officeolu, niŋ n na fonkoolu, m be n na joo soto. Jumaa le be wo ke la ite ye Gambia? Ite wo je jummunto maa fanaŋ Afrika ba, ɲaatonkoolu. So buke. Ku miira miŋ ye a loŋ ko miira kenseŋo le be i fee wo la jee, baa niŋ be keeriŋ. Ŋa taa. Ŋa taa. I maŋ feŋ ke. Karte faŋo kana fo ka a loo ye ke dictateur ti. Nte ka Ala daani wo le fee, i ye a fo karte te fayi la faŋ, nte le be tara la jaŋ. I ye wo fanaŋ ye wo ke. Moo ne maŋ ke Gambia, karte te fayi la. Mansakee ne bari, i fanaŋ si a fo ka ɲaɲari, a ka siyaŋo sika a yelema taa kono, a yelema, i be yelema ɲaameŋ na moolu ye a bee loŋ ŋa taa. Barakoo te i la kuwo to. I niŋ i la ɲiŋ moolu. Billahi wala i be kuu ke la i la ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko, ɲiŋ moo furuŋ minnu ye a loŋ ko, i be policeolu noome, i be tiɲaa kaŋ, soojaarolu la haajoolu tiɲaa kaŋ, a maŋ ke moo ti fo dinkuruŋolu minnu ye a loŋ ko, ɲiŋ Sen FM la ɲiŋ Mohamed Jette ɲolu siifaa niŋ ɲiŋ Algulu Konjiraŋ niŋ Lamin Tuure ɲolu, moo kuruŋo minnu ka ye a loŋ ko, i ka i faŋ looyalandi ite ye, wo naafikoolu i ye i bee loŋ, wo naafikoolu minnu ka ye a loŋ ko duusaanoo ɲolu ka i faŋ looyalandi ite ye, ko bee te lo Sidi Njai ɲolu, wulu tuuraalu, wo tiwaawa ɲolu, wo moo naafikoolu le be finis la, Adama i ka i baa baa ye, miŋ ka i faŋo yo je le. Bii wo doolu kana i faŋ muta ite Fabakary wulu Tombong Jatta, wo ɲaa be boji boji la, daa be daakiyo fayi la, wolu ye ite nafaa muŋ ne la? A fele biriŋ ite ɲiŋ moolu na, i te mee nafaa feŋ na Adama. Fo ka moolu la kuwo miŋ ye a loŋ ko i la kuwo ka kuyaa moolu ye miŋ ke. Billahi, wo de ite la kuwo ka kuyaa moolu ye ne. Ɲiŋ be wuro miŋ ne, i palaasoo le ma niŋ kodoo. Wo le na ka jari ne, i faŋo, ite Adama faŋo, niŋ i ko ite Mandinkoo ti, ite le daafoo, i faŋo solo bula Mandinkoolu le ye ne, kaatu palaasoo miŋ i be jee kodoo. Moo maŋ ne ka bula Mandinkoolu la, a ka i dooyaa, a ka i ne, Adama la intérêt kodoo. Wo le bi naa, wo le jari wo la. Palaasoo kodoo, wo jari wo la, i do ye i faŋ faa ne, ye i faŋ baa ne. I juutu faŋ na, Momodou Sabally ɲoo de siifaa. Adama, i faŋo i ka i baa baa. Haa? Ite bi naa muŋ ne fo la moo jaŋ saŋ moo be laa la miŋ na? I ye findi, fo niŋ i faata de, i jifata de. Wo ye jari ko saayaa ye fisa. Ite ye baluu, i ye wo le fo daa la. Ite ye fo wo élection. Wo le mu ite ye faa moo kana i kiiti. Bari i ye ite samba Adama i ye i ɲininkaa. Haa, Adama ite ɲininkaa la, wo niŋ bii ka tara ko moo miŋ fo la. Nte faŋo le ka n faŋ ye lawyer, n ka kiitiyo wuli na Manjur Estate fonkoyaa la. Adama wolu miŋ ne be sindi la. Billahi wala i be samba ne be sindi la Gambia bee ɲaato télévision ko Adama muŋ ne keta, muŋ ne dunta ɲoo to, Adama bondi ɲoo to. Adama diyaamu ɲaano bii be fata la le. Wala kiyaa kutoo te ite tewo to. Muka abada Adama. Ite le ɲiŋ beleji belejoo. I ko ka jiki jumaa le, muŋ ne be ite bulu ɲiŋ teemoo to? Kantaralaa jumaa le be ite ka jiki miŋ na ɲiŋ teemoo to? Miŋ tambita Ala la semboo la. Ite muŋ ne faŋ je, muŋ ne bula Ala maŋ dii hadamadiŋolu la? Muŋ ne ke ite keteŋ? Muŋ ne ye a tinna ite be piisaa dii la, ite be ɲiŋ kasaararoo ke la Gambia feŋolu la, Gambia feŋolu bee. I maŋ Gambia nafaa feŋ na fo Gambia la economykoo i ye a bee boyindi. Ka wuliyaa kenseŋo fo moolu ye, n na economykoo be teŋ ne, Gambia be teŋ ne, Gambia le taata, a bee faniyaa budaŋ. Moolu ɲaa be mala kaŋ, moolu ye a loŋ miŋ bee be keeriŋ. Naafikoolu niŋ wuloolu be i kambi, i be a fo la a bee be teŋ ne, a be ke kuuriŋ ne. Tous. Saayiŋ ite be muŋ ne fo la moolu ye, bii m be jamaanoo miŋ, technology feŋo bee be moolu buloo kono. Ite be naa muŋ ne fo la moolu ye saayiŋ, Adama Barrow? Moo be laa la miŋ na. Hani moolu maŋ laa ite la saayiŋ, sako saayiŋ moolu be laa la ite la muŋ ne la? Ite ye kuma kalaji kalaji jumaa je le fo a siyaata. I baadiŋyaa tiɲaa moolu teema, i siiɲooyaa tiɲaa moolu teema, bankoo naafuloo i ye a bee kasaara, bankoo moolu minnu ka findi ne ka naa feŋolu taa, i ye a bee kasaara, Gambia jutundi, Gambia ke jutu bankoo ti. I keta drogue waafilaa ti, Gambia drogue waafilaa ti, supply bankoo kaŋ, i ye i firindi. I ye goori jigeenoolu firindi bankoo kaŋ. Ite maŋ a loŋ fo i ka taa ɲaadii le faŋ. Ite ko kodoo de meede soolata wo la. Moo wo moo naata miŋ fo doroŋ i ye wo ke. I ye kodoo dii moo wo moo naata taa hijoo la, a bee haram. Kodoo wo kodoo i ye a sika dii moo wo moo naata taa hijoo la, Gambia bankoo la naafuloo, a bee haram. Gambia bankoo so kodoo wo kodoo i ye a dii moo wo moo naata taa hijoo la, a bee haram, a bee hijoo maŋ muta, a bee haram. Wo le ka naa ɲiŋ masiiboolu ka ke Saudiya, haraamoo doroŋ ne ka taa jee. Haraamoo le ka siyaa jee, wo le ɲiŋ masiiboolu ka ke jee. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari ŋa taa a be koyi la le. Billahi, i be a loŋ na miŋ be keeriŋ. A be koyi la fer. I be daa jiki jawuyaa miŋ teŋ Gambia diŋolu la ŋa taa. Gambia diŋolu tooroo. Gambia diŋolu naafuloo kasaaroo. Gambia la economykoo i ye a bee boyindi. Gambia dindiŋ bankoo niŋ courant system feŋo bee tiɲaata. Ka naa moolu jaŋ ko, hani kuraŋo di bundaa fenkewolu le be jaŋ, minnu ye a loŋ ko systemoo doolu, i si a je ko ɲiŋ doo ofuta, ɲiŋ doo ye taa. M maŋ wulu je ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ miŋ sene fo Mohamed Jaiteh, ɲiŋ ɲoŋ wuloo maŋ wulu Jaiteh Kunda. I si Jaiteh Kunda bee yaa la biriŋ duniyaa kono, a ɲoŋ wulu jonnaalu i si wo te jee. Ɲiŋ nte feŋ ti. A be ɲiŋ moto saŋ kuwo miŋ to, a ka a fo miŋ ne ko ali moto, ɲiŋ moto miŋ bureau le kafuŋ kafuŋ na maŋ, niŋ i ye a je a be koleyaariŋ a bulu, Ala ka joŋo jele ŋaniyoolu la. Wo NPP-nkoolu le be jurumaroo le be faasaa kaŋ ɲiŋ moto kuwo le be a ɲaato jee, i ka a fo bankoo bee la jonnaalisiyaa. A be wulu buudeyaa, a maŋ tara Gambia bankoo bee jonnaalisiyaa le, a be a kunko la jonnaalisiyaa le, ɲiŋ NPP la jonnaalisiyoolu le. Bari ate le ko la ko jonnaalisiyoolu, opposition jonnaalisiyoolu le ti, ko wo le fo UDP jonnaalisiyoolu, King FM ɲolu ti, Kere Fatou ɲolu, Pa Modou Bojang ɲolu. So, ate fanaŋ NPP-nkoolu le be buroo kafuŋ kaŋ, ali kana la kodi ke jee, NPP-nkoolu le wo kodoo kafuŋ kafuŋ kaŋ ɲoo ma jee, ko ka taa moto saŋ ka a dii a la. Sanji 2 be naa sii la moto soŋo maŋ sii noo hani saayiŋ. A be sii la ɲaadii? Naafikiyaa, Ala te barkoo ke la a kuwo to. Because wo NPP-nkoolu le be naa siisoo konkoŋ na saama. Atolu moo wo moo niŋ a la kodoo ke jee, ali ye a loŋ ko NPP, ali ka wo le faasaa, NPP la jonnaalisiyo le Mohamed Jaiteh. Sen FM. Ele Assane miŋ taata hijoo la, ele Sen, Assane miŋ taata hijoo la. Fo Assane na, fo Sen namba. Muŋ na dalasi 500,000, janniŋ a be ɲuŋ na ka taa hijoo la jee. A maŋ kodoo sika a dii moto fula, i ko la moto soŋo, moto ɲanta saŋ na 500,000, 50,000 la. Ate taata hijoo la kodoo miŋ na, muŋ jee le, a maŋ 500,000 balasi, niŋ a moo siyaa wo. Muŋ na a maŋ moto saŋ, a kodoo taa a ye wo dii i la jee? Ŋa a moyi wolu be nafaa la. Jumaa le be moto saŋ na a dii i la? I be dookuwo le la, ŋa a moyi wolu ɲanta moto saŋ na a dii i la jee. A la dookuwo sooneeyaa. Ate be kuu baa le ke la boroo moto, a ye ɲiŋ kodoo laa ka taa hijoo la. A ye ite fili jee, ite be sadaa daanoo la. Ali maakoyi moto. Ka naa Barrow faasaa doo, Barrow faasaa, Barrow la agenda puusoo, Barrow faasaa le. I ka a miira moolu ye a miira, moolu, niŋ ite ɲaakuu talaa ka noo, moolu maŋ ɲaakuu talaa ka noo la de. Ali ŋa taa. Ɲiŋ ne mu ite la jonnaalisiyaa ti. Ka to Barrow Falikul tentu la doroŋ. Haa? Ite be Barrow bondi kuwolu kono, i ye ka Barrow noomalankoolu bula jee, Barrow faŋo duŋ? Miŋ mu tiɲaarilaa ti. Tiɲaarilaa bee, tiɲaarilaa Adama Barrow. Gambia jawoo, niŋ i lafita ɲoo la Adama Barrow naaniŋ NPP group o to. Ka siyolu bee fayi ɲoo, ka siyolu dundi ɲoo to. Adama, fo Ala ye ite yaamari ɲiŋ mara la ɲaa siifaa la baŋ? I be a loŋ na miŋ be keeriŋ, ŋa taa Ala be kuwo miŋ. N nafoo maŋ doyi. Dindiŋolu mennu be diyaamu la, niŋ ali maŋ Suntu loŋ, ali Umar Demu ɲolu ɲininkaa, walla ali moo kotelu ɲininkaa. Ali maŋ Suntu loŋ. Atelu mennu be diyaamu, ali maŋ Suntu loŋ de, ali de. Ali maŋ Suntu loŋ. Suntu ye buuɲaa meŋ ke Halifa Sallah la, doyingoo maŋ ɲaŋ wo kumoo fo la. 2016 meŋ tambita fo bii, Suntu maŋ kuma jaŋ fo Halifa ma de. Anduŋ Suntu niŋ Halifa le be kuu kiliŋ ɲiŋ 2016. Niŋ atelu maŋ a loŋ Halifa Sallah, ali taa ɲininkaa. Baawo atelu maŋ a loŋ, bari ali si taa Halifa ɲininkaa. Halifa ye dookuwo meŋ bee ke, a niŋ Suntu le be kuu kiliŋ. A niŋ Suntu le ka talifonoo ke. Talifoni te Halifa niŋ moo teema. A be a niŋ Suntu le teema. Diaspora, Suntu le control te a la. Suntu ɲolu le control te a la. Parce que Suntu kara fo Kombonkoolu ye le m bi taŋ le. Baawo a ye musoo ɲiniŋ jee. A ko boloŋ baa kono m bota jee le. Suntu woodii kiliŋ a ka rolo bula fulanjaŋ doroŋ a banta wo feŋ. Moolu kara a janjandi. A la wo woodii fuloo tiloo kono, wo le ka kummaayaa. Gambia bee talante bee, a talante bee la woodiyoo ti. Bee kara a fo le Suntu ko ɲaadi. Diaspora koolu ye suntu ko ɲaadii. Suntu hani saayiŋ, hani bii niŋ a saayita, a ka taa fo Halifa Sallah yaa, a la ofisinoo to, a la koridaa kono, a ye a kontoŋ. Luŋ wo luŋ a be a hake daani la. Anduŋ a maŋ kuma fo a ma. Hani kuma kiliŋ a maŋ a fo a ma. Niŋ ali maŋ Suntu la taarikoolu loŋ, ali moolu ɲininkaa. Suntu maŋ karte faa, Suntu be dookuwo la. A faŋ Suntu dookuwo, komi ali be dookuwo la tubaabuduu ɲaameŋ. Suntu la karanta le ti. UDP-nkoolu niŋ doyinkoolu niŋ moo koteelu niŋ, i kara kumoo bee fo, i kara a moyi Suntu maŋ karaŋ. Ali kara ali wo fo. Niŋ ali be a fo la, ali be moo kote le fo la a maŋ karaŋ. Bari ka a fo Suntu maŋ karaŋ, ali kara a fo. Atelu be dookuwo meŋ soto la tubaabuduu sako Suntu. Moo meŋ niŋ a la musoo, tubaabuduu musoo, a niŋ a diŋolu. A be a la dookuwo la. Suntu musoo be a bulu le Gambia, a be a bulu jaŋ. A niŋ a diŋolu. Ali ka atelu wo la. Atelu kunta tubaabuduu ɲaameŋ, Suntu la kunta le ti. Ali karanta ɲaameŋ, Suntu la karanta le ti. Ali ye kuwolu loŋ ɲaameŋ, Suntu la kuwolu loŋ. Ɲiŋ diaspora jeemoo Suntu le ye a naati. Wo waato moo bee UDP-nkoolu naata sappi moolu kaŋ, itelu ye a loŋ niŋ i naata kuwo kuu la i ka a bee teebulu le. I naata a ke UDP U action, UDP meŋ be keeriŋ, UDP feŋ. Wo to moo buka haaɲi le i la taloo ke la fenkoo bala. Moolu i ka a fo le Suntu ko ɲaadii, Halifa ko ɲaadii le. Hey, hey, hey. Niŋ ali maŋ kuwolu loŋ, ali dee. Niŋ Suntu keta bankoo interest moo ti, ali dee de. Suntu maŋ ke interest moo ti de. Ŋa a miira wo mu kumoo diyaa le ti. Niŋ kumoo diyaata, a ye diyaa doroŋ, bari niŋ ali maŋ meŋ loŋ, moolu si a fo ali ye. Niŋ i ye wo fo Gambiyankoolu fanaŋ ye, i be a fo la ite tii maarii meŋ be diyaamu kaŋ, ite maŋ tara kuu kalama. Suntu wo ye ke interest moo ti. Suntu taata party wo party bii, i be i buloo le loo la, i te Suntu moyi la moo neni la. Suntu buka moo kajafi. Suntu la haaju te wo to. Suntu ye Yaya Jammeh le ke la. Anduŋ a la diyaamoolu bee kono a kara a fo le. Ali ŋa propaganda ke, ali ŋa diyaamu pour Yaya Jammeh ye taa ɲaameŋ. Niŋ a taata, niŋ melu be continuer la, i ye continuer diyaamoo la. Wo be a tara démocratie sotota. Moo bee ye a soto, a faŋ soto. Suntu ye politikoo ke ɲiŋ ne kaŋ. Suntu niŋ i la koridaa naata loo, i la koridaa, baa jamaa niŋ faa jamaa niŋ fansuŋ jamaa niŋ loota. Halifa Sallah, PDOIS mu Sidiya Jaata taa le ti. Halifa Sallah taa le. UDP mu Fuseni Dabo taa le ti. NPP mu fenke ɲolu le ye wo loo, Suntu Tuure ɲolu le ye wo loo, moo te a bayi noo la. Hani i be tubaabuduu, i ka i faa koridaa bula le, i ye i fansuŋ koridaa saŋ, i niŋ i la musoo ye taa jee. NPP mu Suntu Tuure ɲolu la koridaa le ti, ka taa Bakary Jaaju ɲolu, Maimuna Sise Dabo ɲolu, i la koridaa le mu. I ye koridaa le saŋ i ye a loo, fo Abu Sanneh ɲolu, moo te i bayi noo la jee. Jumaa le be i bayi noo la jee? Sulayman Kamara ɲolu, i la koridaa le mu. Niŋ ali fanaŋ fenketa, ali be taa koridaa le loo la. Niŋ ali fenketa, ali ŋa taa koridaa loo. Hey, i si ke ɲaa wo ɲaa, Serekunda moo buka jee taa noo Halifa bulu. Parce que muŋ ne mu, i ye Halifa ke suruwaalu ti. Suruwaalu ka a fo Halifa ye. Yaya Jammeh niŋ a la Yaya Jammeh yaa buka jee taa noo Halifa bulu. Biriŋ Halifa maŋ loo, jumaa le ye jee taa? Niŋ i ye a je Essa Faal, a maŋ tara moo ɲininkaa. Bari a lafita Banjul suruwaalu le la aniŋ Serekunda suruwaalu. Because niŋ Halifa maŋ loo, doo kote le be jee taa la. Niŋ Halifa loota, hani moo, hani i ye, hani Yaya Jammeh buka jee taa noo a bulu. Ɲiŋ tribalism meŋ moolu kara, biriŋ nuŋ a be keeriŋ ne. Parce que doolu kara Halifa ke suruwaalu ti, wo le ye a tinna Serekunda kono, Halifa buka boyi noo jee. Biriŋ Yaya jamaanoo, niŋ a tara ali maŋ a loŋ, moolu si a fo ali ye. Biriŋ Yaya jamaanoo a be keeriŋ ne de. Parce que niŋ ali maŋ a loŋ, n si a fo ali ye. Halifa, a buka boyi daliiloo meŋ na Serekunda. Parce que i ye Halifa ke suruwaalu ti. Biriŋ Halifa maŋ a la candidateoo londi, Halifa maŋ loo. Halifa Sallah maŋ loo. Biriŋ Halifa Sallah maŋ loo, a keta ɲaadi? Billahi Adama Barrow, i labaŋo te ɲiiɲaa la. A be n niŋ Ala teema, i labaŋ ɲiiɲaa. I buka wo turoo fii Gambia. Ite ye Gambia diŋolu toora, i ye i nakari. Kuu kuruŋo siifaa bee i be a bee ke la, tooroo siifaa bee i be a bee ke la, i te maŋ nafaa soto Gambia faŋ ka tambi, ite hani alikaaliyaa faŋ maŋ ɲiiɲaa ite faŋo buloo le kono. I maŋ jari feŋ na. Gambia la kodoo ka ite juu a la dalasi 25,000 faŋ, i maŋ jari wo faŋo la. Ka ite maŋ tara nafaa ke kaŋ Gambia. Kuma kenseŋ fo doroŋ, kuma sotobali fo doroŋ. Taaliŋ, taaliŋ la, mansali, mansali la doroŋ. I la kuwo diminnaŋ be Gambia diŋolu la, Gambia diŋolu la ɲaŋo miŋ ke, i la kuwo diminnaŋ be Gambia diŋolu la, Adama Barrow, niŋ i ye wo loŋ. Billahi wallahi, i be bankoo seyi la fa, i bori bankoo faŋo bula maŋ. Bari i be kuu tapaliyaa niŋ bandi selta, i be miŋ bee kurukuru kaŋ, billahi wallahi, ɲiŋ moolu be i perdindi le, i be i la duniyaa bee kasaara le i bulu jee, i be i mala la fo i baŋ finish, i ye see buutoo fee siloo muta taasi. I bee labaŋo te ɲiiɲaa la. Moo wo moo ne ka finti ne ko ka UDP diŋolu le kajafi, ko ka banku diŋolu le tooɲee. Samba diŋolu, ali bee labaŋo be halaki la le, a te baayi la kiliŋ kiliŋ. Fo ŋa ali bee tenkeeri noo jee saama a te baayi la. Moo ka badaa. Ali ŋa taa be koyi la le. Ha? Ɲiŋ dindiŋolu ye muŋ ne ke i la? I ke baa baa, ite faŋo, i maŋ ɲiŋ dindiŋolu maŋ tuusi ke. Senegal ɲiŋ ɲoŋ jelu le ka ke Senegal. Senegal la comédienolu ɲiŋ moo jelu le ka ɲiŋ maaɲaalu ke. Hey! Ite be dindiŋolu bulandi i nooma politikoo le jee, Adama Barrow, dindiŋ meseŋolu be wuru la i nooma. Barrow, Barrow be bori la i nooma, dindiŋ meseŋolu. I ye moolu register jaŋ ne, under age-olu ŋa i bee je Adama. Billahi wallahi Ala be i muta la, a te baayi la Adama. Billahi. Mansa Talla a be i muta la, a te baayi la Adama, fo a si i tenkereŋ. Ite le ɲoŋ mara, ite le faŋ forcé ma, ite kaafiriyaa miŋ be i taamandi, aniŋ nakaroo miŋ be i taamandi, aniŋ tiɲaaroo miŋ be i taamandi Gambia, Adama, Ala te i tu la jee. Never. Kana Gambia diŋolu kunaami. Bankuŋ dindiŋ. Billions of billions miŋ na i maŋ feŋ manage, i ye a bee kasaari, niŋ suŋolu taata ka a bee suuɲaa ɲoo koto jee. Haa? Wo dimiŋ na be banku diŋolu bala, i be i la feŋolu tiɲaa la, i be kuu jawolu ke la i la. Ɲiŋ dindiŋolu ye i nafaa muŋ ne la? Ɲiŋ be jumaa le bondi noo ke i ka politiki ti? Ɲiŋ be jumaa le politiki ye a yusu ka a fo ko politicienolu si o ke noo politikoo ti le? Buke baabaa. Ite ko ite mu ɲaatonkoo le, ite maŋ jari. Hani ɲankonkoroŋo faŋo maroo faŋo la sako fankoolu, hadamadiŋolu. Haa? Adama kii baabaa, dindiŋ moolu, moo fuuruŋolu ka naa kuma fuuruŋo fo, i ka ɲuwolu, i ka tara siidi, ite ka a miira ko mu kuu kendoo le ti. Daawuda si boyi jee. Haa? Dindiŋ meseŋ jelu le ka wuru ite nooma, Barrow, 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 dindiŋ meseŋ jelu le ka wuru ite nooma, fo ɲanta ke la le baŋ? Atelu miŋ diaspora, atelu miŋ be siiriŋ diaspora, niŋ atelu be tooɲaa fo la, be silaŋ na Ala ɲaa, ali maŋ ke baataroolu ti. Atelu ka diaspora jaŋ, fo Europe jaŋ, atelu ka wo je le, Europe bankoolu ka ɲaŋ, wolu la politicienolu, ali ka moolu je bori loŋ, dindiŋ meseŋolu. Ali ka dindiŋ meseŋ ɲuwaa le bori la i nooma. So atelu le ka a fo ko Adama be dookuwo le la. Niŋ Adama finta, dindiŋ meseŋolu be bori la fo ka taki ɲoo la. Wolu faŋ ka bori miŋ na fo a be faŋ kodoo fayi la n kaŋ, wo bisikitoo loŋ baŋ. Adama, fo ite ɲanta kuwo ke la baŋ? Dindiŋ jelu le maŋ tooroo soto kono? Wandi diŋolu ne fo siŋolu kuntuta. Itelu la convoyolu. Hamat Bah la convoy le mu dindiŋolu taka ye i faa. Adama, fo ɲanta ke la le? I be faratata la kombo banko, niŋ i be taama la kombo, i ka munta ko i be fijariŋ moolu, i be diminaariŋ moolu kamma. I be moto ke la firitititi. I ka munta niŋ i be wuloo le kono, lewoo le kono. I be wuleŋ ke, i te karte fayi la, i ye i konne, i ye i kemu lakati le, i faata i la le. I te tuusu noo la. Billahi wallahi tallahi. Ɲiŋ kuruyaa niŋ tapaleyaa niŋ sii tribalism be banko kaŋ bee foundation mu ite Adama Barrow le ti. Ite le maŋ lafi Gambia la kayiroo la, Adama le maŋ lafi Gambia la yiriwaa la, Adama le ye Gambia koŋ. Adama le maŋ lafi Gambia la ɲaatotaa niŋ kayiroo la. Billahi Adama, i ye wo kuruyaa mu moolu le ke ɲiŋ duniyaa kono, i ne bee labaŋ halakita. Ni same thing Adama. Hey, i be kuu kundi ke la feere jawoo niŋ jamfaa, billahi, Ala be i tenkereŋ na le, billahi wallahi tallahi. Adama te baayi la. Ŋa taa. Niŋ ite ye a miira ko ɲiŋ ne mu, i ko moo, ite ko moolu ye 2016 ne mu ɲiŋ ti. Kaatu 2016 bitaa boto sanji 3 a tambita, Adama, i ka baluu feŋ feŋ na a bee haramu. Billahi wallahi tallahi, Adama, i ka baluu feŋ feŋ na Gambia bankoo kono, Gambia la mansakundaa, Gambia la kono, a bee haramu. Ite, bari Ala be kuu ke la ite la Adama Barrow. Ŋa taa be koyi la, billahi wallahi tallahi, i be a loŋ na ko Ala maŋ ke fulaŋo ti. Billahi m be sii la, siimaani jaata ke na m be sii la, m be labaŋo je la, a te baayi la mukk abada. Hey, duniyaa, ŋa moolu le je minnu garawti ite Adama ti, ŋa moolu le je minnu ye ɲiŋ ŋaniya sunkayaa ti le banku diŋolu la, minnu ye ɲiŋ konotokuyaa ti le banku diŋolu la, minnu ye ɲiŋ ŋaniya jawuyaa ti le banku diŋolu la, minnu ye ɲiŋ kere subaŋo ti Adama Barrow maarii ɲoolu le. I labanta ɲaadii le? Ite kee baabaa. Ite ko taama, i taata Angleterre, i taata Germany, ite ko i ye deport, ite ye naa, ite ko ite be maŋ USA. Ite miŋ ye miira niŋ Ala te moo la. Ha! Tooɲaa, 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 Adama. Ite miŋ ye a loŋ ko Pajang kene la bundaa konkoŋ kaŋ suuta tili. A bee te nene la, ite bi taa i be i la karte dii la mansa la. Niŋ a bota jee, Pajang ɲene te ite so la dalasoo la. Niŋ i saasaata, a te dalasoo dii la i la puru i ye taa booroo saŋ. Bari a te sa kodoo soto mansa bulu, aniŋ mansa la faasaa laalu. Woto m baadiŋ Gambiyanolu, ali i lamoyi moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ suu la dookuu la Gambiya kono. Bari i ka diyaamu Gambiya la kuwo la le. Wolu le mu ntolu ti, ntolu lafita Gambiya la kayiroo la. Bari niŋ Pajang wolu bee ka baluu atolu le la de. Niŋ i ye a je i be meeriŋ forumolu kono teŋ, suuta tili, i te i laa la, i ye tara niŋ forumoo kono doroŋ, deleŋ laa la doroŋ. A buka le ko niŋ danoo be deleŋ laa la, a be minaŋolu yeera la. Niŋ i be forumolu kono wo le ɲaama. Niŋ i ye a tara bii, niŋ i ye Gambiya kanu bii, corruptionoo miŋ be Barrow la mansakundaa kono, i be a fo la le. Barrow faŋo wulita jaŋ ne a ko corruptionoo be a la mansakundaa kono le. Bari miŋ ne be a bondi la, a ko a te a bee bondi la noo, bari a si a talaa noo. Bari i ɲene te a moyi la Pajang ko corruptionoo be mansakundaa kono. I ɲene te a moyi la Pajang ko dookuu kaari le ɲanta ke la jaŋ. Bari ali a jiibee doroŋ. I be baari musoolu nene la, i be moolu nene la minnu ye a loŋ ko wolu maŋ a loŋ, doolu si a fo ko i maŋ i bulubaa niimaraa loŋ, n si wolu fo noo. Politicienoo, ali kana a layi la. Itolu la baluwo be soneyaariŋ. Pa Jagne, biriŋ Adama Barrow mansakundaa maŋ naa, Pa Jagne maŋ buŋ loo. Bari biriŋ Adama Barrow mansakundaa naata bii, Pa Jagne ye buŋo loo, a ye motoo soto, a ye wo soto ɲaadii le? Moolu la diyaa la. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ɲinnu le ka baluu teŋ ne. Ɲinnu le ka baluu teŋ ne. Ite miŋ be siiriŋ wo dulaa to, electionoo si ye naa, i ye kareera kiliŋ dii ite la. Wo kareeroo baa, i ye wo londi i la buŋ kono. I be tabiroo ke la noo le baŋ? N baadiŋolu, ali ali koo dii ɲiŋ moo siifaalu la. Ɲinnu le mu Adama Barrow la jalindiŋolu ti. Niŋ i maŋ wuuru forumolu kono, i buka kodoo soto. Wo fanaŋ, wo le mu ate fanaŋ la mecco ti. Woto Gambia diŋolu, ali ali koo dii ɲiŋ moo siifaalu la. Itolu la baluwo be sooneyaariŋ, atolu la baluwo be koleyaariŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko hani boholo, a maŋ a siŋ noo a la bankoo kaŋ, fo a ka moolu le daani a la. A ka moolu le daani i ye taa i ye a ke. So i ɲanta a jiibee la wolu to ko, ɲiŋ maŋ ke katalaa ti. Ɲiŋ maŋ ke katalaa ti. Bari ntolu ka n na kodoo le bondi ka Gambia diŋolu maakoyi. N buka jiki moo la de, n buka a fo Ba Ousainou ko kodoo dii n na, n na taa n na ɲiŋ ke. Aniŋ niŋ Ba Ousainou maŋ, UDP mansakundaa naata fanaŋ, ntolu ti taa la ka moolu la bundaalu konkoŋ ka a fo i ye ko, ali ɲiŋ ke teŋ, ali ɲiŋ ke teŋ, hani. N faŋo le be Gambia maakoyi la, aniŋ mansakundaa niŋ Gambia taa ɲoo la. Niŋ i ye a je bii UDP mansakundaa ti jee, bari i be dookuwo miŋ na wo bankoo kaŋ, moo bee ɲaa ye a je le. Bari ali ko ɲinnu ye tara forumoo kono, i ye tara baluu la ɲiŋ forumoolu la. I ka a miira, i ye ɲiŋ forumoolu miŋ bee taa, i ye i ke i la mobayiloo kono. Nafaa le be a la? Nafaa te a la. Forum kiliŋ, forum saba, a kaaɲanta le. Bari a ye ɲiŋ forumoolu le ke a la kodi ɲiniŋ dulaa ti. Moo wo moo diyaamuta, a ye i la audio sawundi. Moo wo moo diyaamuta, a ye i la audio sawundi. A buka feŋ fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be sense dii la Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu, ali ɲiŋ moo siifaalu taa, ali ye i jenkendi, ali kana i lamoyi i la. I be ali use kaŋ ne. I ye ali ke political slaves olu le ti. Niŋ i suulata ali la, i ye ali bula boosi baa kono, ko fenkoo, Saji Kore, i ye taa i ye ali jindi State House. Niŋ electionoo banta, i ɲina ali la. N baadiŋ Gambiyanoo, ali i miira ko bankoo be koleyaariŋ ne. Bari ɲinnu ye a bankoo maŋ koleyaa. Baawo moo miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa janniŋ a ka naa, ɲiŋ ɲene maŋ kenoo le faŋo soto. A maŋ kenoo soto. Niŋ a ye kenoo soto fanaŋ, a maŋ a loo noo. Bari bii, a ye banku buŋo tee le, a ye self contained loo. Because of muŋ ne mu, Gambia la naafuloo, a maŋ tara dookuu la, a maŋ tara feŋ na. A ka baluu niŋ a neŋ kolomoolu la. Suntu Tuure, wo le ye a fantoolaa wulli la. I ka a fo Suntu Bolomba. Suntu Tuure. Wo le ye ɲiŋ agenda naati, ɲiŋ diaspora agenda, Suntu Tuure le ye a naati. Suntu ye diyaamoo meŋ ke, niŋ a tara a te social media, moolu be social media le. A ko, ali ŋa propaganda ke pour ka Yaya Jammeh bayi. Dankoro niŋ Yaya bota, meŋ be i dee la ye i dee. Meŋ be i foɲoo la si i foɲoo. Suntu be dookuu kendoo meŋ na, wo le fisaata a la ɲiŋ dookuwo ti. Wo tumoo niŋ a naata woodii fula doroŋ, a ka rolu bula, woodii fula doroŋ. A la wo woodii fuloo, wo le ye Yaya Jammeh bayi. Gambia bee ka a fo le Suntu ko ɲaadii. Niŋ a be taa dookuwo la, Suntu buka parapa parapa teŋ de, Suntu la taaliboo le mu ntelu ti. Niŋ Suntu be taa dookuwo la, Suntu niŋ a be taa dookuwo la, atelu be diyaamu la, ali doyinkoolu ɲininkaa. Umar Demuɲolu, ka taa fenkeɲolu, ali i ɲininkaa. Bokari Baɲolu. Wo tumoo waati wo waati ka a fo n ɲe. Suntu be daa wo daa, niŋ i maŋ hakiloo taa si samba jee. Wo tumoo m bee be doyi. Niŋ a tara ali maŋ a loŋ, ali i ɲininkaa. Ali i ɲininkaa kuu ke. M be Halifa meŋ fo la, Halifa Sallah. Wo tumoo Suntu niŋ a ye a call, niŋ i ye diyaamu i la woodiyolu, nte le keta a soto. Suntu le niŋ wo Halifa be kuu kiliŋ. Woto niŋ Suntu mu interest moo ti, n ka faasaaroo meŋ ke, ali ali hakiloo tu de. Suntu niŋ Halifa Sallah, wo tumoo itelu le mu kuu kiliŋ ti ɲiŋ coalition to. Moo te kuu kiliŋ meŋ tambita Suntu niŋ Halifa la. Suntu naa wo naa ka futa Halifa Sallah ma fo a la buŋ kono, Gambia bankoo kaŋ. Hani a naata siniŋ fo a ye taa Halifa kontoŋ. Suntu Tuure. Biriŋ a be taa ka Halifa hake daani pour politikoo meŋ bee tambita i teema. Anduŋ a niŋ Halifa maŋ duŋ ɲoo la. Suntu nene niŋ Halifa maŋ duŋ ɲoo la. Bari a ka futa Halifa ma a la sayi wo sayi, a ka futa Halifa Sallah ma. Suntu maŋ ke politician siifaalu ti de. Suntu ɲolu maŋ tara politikoo kono pour parti kuu la. Suntu ɲolu be politikoo kono ka Yaya bayi, a banta. Ka Yaya Jammeh bayi. Suntu be dookuwo meŋ na, wo le fisaata ɲiŋ dookuwo ti. A be dookuwo meŋ na, wo le kummaayaata ɲiŋ dookuwo ti. A niŋ a fansu motoo le mu, a ye taa dookuwo la, a ye heure dantaŋ dookuu, a ye naa. Ɲiŋ dookuu doo, wo mu bankoo bee la dookuu, time te jee. Hani suutoo talaŋ 2 be taa. Angleterre problemoo meŋ be jee, Suntu le ye a tinna a banta. Angleterre ɲiŋ bataata le, i be laariŋ siloo kaŋ ne, ɲiŋ ne keta Angleterre, ɲiŋ ne feŋ keta teŋ. Niŋ i ye a je a banta Angleterre kaŋ, Suntu le mu. Problemoo meŋ be kaŋ Angleterre. Gambia dindiŋ ka tara laariŋ siloo kaŋ. Gambia dindiŋ ka tara bataariŋ. Moolu ka tara bataariŋ, i buka sayi noo. Moolu ka kuura, i buka sayi noo. Niŋ i ye a je a bee banta Angleterre, Angleterre be tenkundiŋ suntu le mu. A munta Guinée Bissau be ɲaameŋ. Guinée Bissau wo tumoo problemoo meŋ bee be jee. Niŋ i ye a je a bee banta, Habib Fabre le mu. Biriŋ a taata jee wo problemoo banta. Niŋ a tara ali maŋ kuwolu loŋ, ali kari i dee kuwolu la. Niŋ ali maŋ a loŋ, ali kari i dee. Angleterre, tubaabu duu bee problemoo be a bee to. Jamani teŋ, feŋke teŋ. Suntu be Angleterre le, i ka problemoo moyi jee. Angleterre le kuwolu siyaata kuwolu bee ti. Gambia diŋ meŋ be Angleterre, a problemoo banta jee fereŋ. Gambia diŋ meŋ ka tara fatafatariŋ siloo kaŋ Angleterre. Gambia diŋ meŋ ka tara bataariŋ Angleterre. A bee banta fereŋ. Feŋ feŋ bataata ka i tiliŋ suntu la. A ka i maakoyi, i ɲaata maakoyi la ɲaameŋ. A si buŋo dii i la, a ye dulaa dii i la. Angleterre i buka a je, i kari a je France le saayiŋ, Italie. I buka a je Angleterre. N baadiŋolu, ɲiŋ loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko Pa Jaaɲi wolu, i ka baluu niŋ neŋolu la, n baadiŋ Gambiyanolu. Niŋ m be miŋ kuwo to, Adama Barrow mansakundaa ye tu jee, atolu musoolu ye toora. Baawo ate la baluwo be tara la sooneyaariŋ ne. Mansa be kodoo dii la ate la le. Bari atolu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ dookuu soto mansakundaa, ali baadinta mansakundaa, ali maŋ moo soto tubaabu duu. Bari Pa Jaaɲi wolu ka miŋ ke teŋ, i be atolu waafi kaŋ ne. Because itolu la baluwo, i ka ɲiŋ wuuroo miŋ bee ke forumolu kono teŋ, puru i la baluwo si sooneyaa. Niŋ i maŋ wuuru, i te kodoo soto la. Niŋ i maŋ denkiloo laa, i te kodoo soto la. Because dookuu te i bulu, mecce te i bulu. Bari Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko bii atolu maŋ dookuu soto, ali maŋ meccoo soto. Bari ali ka muŋ ne ke, ali ka taa feefeeroo la marisee kono. Bii ntolu be diyaamu kaŋ atolu ye, ntolu be Europe jaŋ ne. Bari ntolu ka feŋ soto noo jaŋ ne bii. N ka feŋ soto noo jaŋ ne bii. Ntolu maŋ suula mansakundaa bulu feŋ na. Bari niŋ i ye a je bii, Pa Jaaɲi be wuuru la ɲiŋ forumolu kono, a maŋ break dii forumolu la. Forum 200 niŋ feŋ, Pa Jaaɲi kuŋ kiliŋo a be wo le kono. Ɲiŋ bee puru a la messageolu si janjaŋ dulaalu to. It's just like a be business le la. A la ɲiŋ diyaamoo mu business le ti. Niŋ a moyi le a taata loo kolondaalu to, wo fanaŋ a ko puru Gambia, moolu miŋ ye a loŋ ko i be Adama Barrow faasaa kaŋ, i si i la kodoo laa ɲoo kaŋ, i ye a dii ate Pa Jaaɲi la. Niŋ i ye a dii a la, a ye doo taa, a kata a la jiboo kono, a ye doo taa, a ye taa, a ye doo kuuriŋ ke a ye. Wo le la n ko ali ye ko fuwaaroolu, i ka naa le i ye atolu taa, i ye ali market. I maŋ a je biriŋ a taata, ali bee juruma kolondaa to. Wo bee muŋ ne ti, puru Adama Barrow si a je, waraŋ Adama Barrow la moo doo si a je, Pa Jaaɲi noŋ ɲiŋ ti de. M batu ko n na feŋ dii a la so that a si taa ɲiŋ ke. Bari a bee, n baadiŋolu, Pa Jaaɲi be lafiriŋ ne ɲiŋ falintoo puru a si a ke a la jiboo kono. Miŋ ye a tinna ate faŋo maŋ taa dookuwo la, a la kodoo a ye taa, a ye a dundi ɲiŋ dulaa to. Bari a te wo ke la de. A bi naa loo la social media le, ka hadamadiŋolu taa, ka i silandi, ka i daani kodoo la, miŋ si a tinna a si taa ɲiŋ dookuwo ke Adama Barrow niŋ a la moolu ye. So Adama Barrow fanaŋ si a je ko Pa Jaaɲi be dookuu kendoolu la, a tara Pa Jaaɲi maŋ tara dookuwo la, Pa Jaaɲi be baluu kaŋ moolu le la, Gambia diŋolu. Pa Jaaɲi be baluu kaŋ moolu le la, anduŋ moolu le ka Pa Jaaɲi balundi, kaatu a maŋ tara, mecce te a bulu, a maŋ tara dookuu la. So woto n baadiŋ Gambiyanolu, niŋ i ye a je Pa Jaaɲi be balandiŋ ɲiŋ forumolu kono, niŋ i ye a je a be balandiŋ ɲiŋ forumolu kono, forum 200 niŋ feŋ, i be wo bee ke la funoo kono puru muŋ ne la? It's just like a business. A ye motoo soto jee, wo maŋ kaaɲaŋ. Ite miŋ ye a loŋ ko a ka Moo fuuriŋolu mennu ye bo naŋ from nowhere, ali la moo kendoolu, ali la moo barakamaalu. I naata i bee tiɲaa la, i ɲiŋ ne ka ali la. Ali la UDP ka kendoolu mennu ye a loŋ ko i be bo la UDP, niŋ kendeyaa le bota jee, bari fele i ye i bee fuundi ali bulu, i ye i bee kasaara ali bulu. NPP nkoolu. Ali la moo kendoo, ali la ɲiŋ dindiŋ kendoo meŋ be ko Amadu Sankare, a daata kele kuu to, a daata fitina kuu to, a daata sunka kuu to, fo ka fuwaaroolu le maakoyi, ka miskiinoolu le maakoyi, ka baayoolu le maakoyi, bari a ka Gambiya diŋolu le maakoyi, bari a ka NPP le maakoyi, a ka Adama Barrow le maakoyi. NPP nkoolu, ali be siiriŋ, King Sport naata ka wandi diŋo attaquer, a be kaŋo la la wandi diŋo la. Ka kuma fo a ma meŋ maŋ ke a soŋo ti, alitolu NPP nkoolu be siiriŋ, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ. King Sport la, ali la ɲiŋ kafoo, a be a tee la tac. King Sport taata kafoo wo kafu to, kafoo ɲiŋ barakoo buka tara jee. King Sport taata kafoo wo kafu to, barakoo buka tara jee. King Sport lo Mandi Network, a ke jaŋ ne, amma Ala maŋ barakoo ke jee. Wo to fele saayiŋ Mandi Network keta nendiri dulaa ti, a keta bandiri dulaa ti, a keta kajafiri dulaa ti. Mandi Warriors, a ke jaŋ ne, Mandi Warriors fele a maŋ kayiroo soto noo jee. A loota jaŋ ne, a ko a ye tekoo le londi jaŋ, puru kewolu dammaa, puru ka tekoo le, a maŋ taa noo. 3 years joti na King Sport ye a daa duŋ jee, a maŋ ke noo. Fokol, a maŋ ke noo. Wo le la n ko nte ŋa n faŋ daani wo 3 years joti na, n maŋ n faŋ daa dundi jee, hani n na transoo, n maŋ a ke jee. Hani a gurupoo faŋo n maŋ tara jee. Ɲiŋ King Sport. Ɲiŋ. Wallahi, billahi, tallahi. Dankoo le be ɲiŋ nooma, barakoo te a la kuwo to. Dankoo le be ɲiŋ nooma, barakoo te a la kuwo to. A daa karabaanoo be siyaariŋ komu a ɲiŋ wuloo, biriŋ baa ye wuluu, n na maŋ a ɲoŋ wuloo je. Niŋ King Sport ye kaŋo laa i la. M maŋ a loŋ ɲiŋ mu hadamadiŋ siifaa le ti. Wuliyaa fo a maŋ beteyaa wala. Niŋ ɲiŋ ye kuwo tembendi a le kaŋ, Gambia bee ka a muta tooɲaa le ti. Ɲiŋ wulu kesoo ɲiŋ. Biriŋ baa ye wuluu, a ɲiŋ wulu kesoo te keeriŋ. M maŋ a loŋ fo wulu kee support le mu baŋ, wulu kee support le mu baŋ, fo wulu kee kootee le mu baŋ, fo wulu kee Musa kootee le mu.